Inteng. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Inteng. Na kayo babaros dito. Ada dito ni Kagawad Kwanang. Ay, naa. Tapno mo yaw. Single pa dito. Mabalin yung arman. Naa. Ikam kampanyanak mo, ten ka dagiti babaraw, kapitan. Na kayo na baka na baro. Agtignay kayo. Ay, saan nabali ko man umaysak a lalaki, ta isaw, kapitan. Ay, kababain mo ten ati kasta. Anya kababain. Nuni ko makuwarog ti iritong kadakwada. Bagay na, tamay sa alalaki. Ay na, Inteng. Day talamang iritreto ti pagalistuam. Ay madanagan kami nga rudan kani Kagawad Kwanang. Anya? Di mo la makaasawan. Ay mabakitan na talagaan. Iso nga ireto matan kadagiti babbaro? Una. Bareng nga, no, ada agaram kan ko na. Ay sus, makasarak iti katakunay-nay na. Ay, baliktad kan samot, Inteng. Babae matan ti iritretom iti lalaki. Kasla na alas. Taapay mo't. Ipapan mula nga anak mo ni Marikwanang. Oh. Nukas pangarigan ta babae ti anak mo. Mapanmugit din iritreto iti lalaki. Kuha. Ibagadan tupay adi ka makauray iti agarem iti anak mo nukas ka. Masurunak kan ni Kapitan Maritoyang. Tapay maray. Daytakid din mangiritrito kanya kadagiti lalaki ti amuna. Anya. Ure asino, masurun mo't ano kasya kanayawn. Apay kanayon aya. Ay na, tunggal makita nak. Talyawin na no adda lalaki. Sana kunaan nga ipukaw. Asino di tati awan asawa na. Adda ditoy ni Kagawad Kwanang. Naa. Unay matan ni Kapitan Nukasta maray. Wen nga raw da. Ibabain nak iti kasjay nga ar-aramiden na. Mangrigap kamitan Marikwanang, tayo tayo makimiting. Da kayo latan ti mapan makimiting iji barangay hall. May isa kamita Kagawad, mapan ka mag-report maray. Ay saanon, ang mga no mabuhi si taktuman na ni Jay. Anya, Amumutan ti ugali ni Kapitan, ajak kay kayat, kabadaw. nga amangan no irito na kamanayn. Kasta mo ti aramid na. Ibabain naklauna, yan iti kaduan. Ay bayam Tayo baga manday takan ni parintay. Jak amo aday tagayam tiga po na aliklikli kanak ni Marikwanag. Sarde nga mangaminin nga iritritaw. Tadi kat agpasugnod ya tao paray. Un nga rad. Bayan ta sarde nga ako nakasta paray. Dayta kat ti makagapaw adi da makimit-miteng paray. Ibagam to ka ni Kagawad Kwanang. Jak tun ulitin da chay paray. Won paray. Payang kalinteng. Anya ti bagayo kanyak. Basta umasidig ka dito ita ada ibaga kwarag. Adda ko ni ti sanguyawang kail. Pagtugaw ka. Dito abay ko ti pagtugaw. Aw, anya day tangkail. Nakikita mo ni Murina, kwaraw. Ha? Apay ni Murina ang kail. Nagpintas sa balasagan niya. Nakitak mat kat kasla pintas ti Indian ti pintas na. Iso ti kurso na dakparakan ka, kaanakan. Iso nga armaman. Ay, mabainak ang kail. Sa dino kumangay ti papananta paray. Mapanta. Ijay balay da Murina. Anya kumatikuan tayo jay. Damagan ta no, da pa naggusto na ka ni Kwarog. Anya, No kaya't na ni Kwarog ka nakak. Agasawa da na. kaya't nga tahaman ni Murina ni Kwaraw. Iso nga ron nga intadamagan. Inteng, apay anapuskol ti po, madam. Inak man agaram. Napintas sa balasag. Na, anya ti kunam. Kwa. Kaya't ko asawan na. Agaram kwa.
Na? Anya itayon. Sige, padasab. Mo nakmatan ana imbag, inteng. Tulungak ni Kwarog nga agaram kung nakmanlagan. Iritok. Ha? No kasta? Ni manen kwarog timapan mo ereto iti dayta babae? Awan ba't siguro makunayaw ta lalaki ni Kwarog? Na, hay, dayta lamang iritreto ti paglaingam. Tap na makaasawan ni Kwarog. Ay na! Ay, mayat na ito'y basi paray. Siguro nagimatang ak iti 3 battles ta naimas. Medyo natamaan ako, paray. Naibusta mo nga minanti may sa butay. Itay kayo pa'y nga agin inom, kapitan. Angam, anya di ko na yung ibagayo? Kwa mo rin na balasan ka. Ibagamon, paray. Anya nga minday jay, kapitan. Kastunay. Imbaon na kami ni Kwarog. Ha? Taapay. Agayat ka noonay kan ka. Ang mabain amang ibaga. Anya? Manong kwarog, adaman damagakan ka? Ha? Ang day dyan ating? Agpaiso ka day? Nga imbaon mo kano da kapitan inteng kan tatabadong? Nga umay da ije balay me, idi malam kalman? Ha? Ay, no kasta? Napandagaya mo ije balayaw ating. Ay, wan manong kwarog. Ay na, makapakatawa ka may. Ha? Ay, kuading, kinapudno na kay... Kwarog ka na ka. Ha? Ang galinteng. Naimbag nga oras yo, kapitan. Kasta mo at kada kayo ka ni Kwarog, murina. Ang gal. Kaya't kayo nga awisan mapanag merienda. Kwarog, murina. Ha? Wen, kapitan, kayat ko dayta. Nang runa no libre. Wanan ti rumbang aligli kami ta, maray. Ha? Nga puta sardengan nakakanon ni pare inteng eritrito iti lalaki. Kasano ang masiguradom dayta? Kaputadan ni Kwaraw nga iso ti eritrito na ita iti babae. Ay, hagyaman akno kasta. Ay, awanan parikot ko ita. Ay, wala. Nasaya at mag ka ba daw? Ay, day talatan mapan mangiritreto ka ni kwarog ti ammom nga obraan. Maliwayam sa payan ti trabahom ije barangay hall. Sana bali basta mga sawa ni Kwarog akaanak ka. Na, Tapno ma'am. Babaan iti inaramid ka. Agayan ayatan da Kwarog kan murina. aya. Makaasawa mo ilangan ni Kwarog akaanak ka. Agayan ayat gaya man da Kwarog ken murena, badaw. Win mate, nagkuray tinaramid ni pare inteng nga panangirito na kin ni Kwaraw. Mabalin maghayam ti kasjay. Kitwam na nga main, ado ti amok anang asawa babaen iti dayta. Mga sawan ni Kwarog. Ni Marikwana ngay nga ta. Agbaba aklatan. Di naman ngamin kayat nga irito ni pare inteng. Anya nga ti aramida yung Kwarog. Ang gal. Ibaga mo na kanimuri na nga agkalaysa kayon iti mabiit. Kuang gal. Anya nga kwa. Ay, awan pa'y urnong kwarta para itikalay sa amin ang gal. Apay masapol nga da nagarbo akalaysa aya. Kuang gal. Ibaga mo oray simple ti kalaysa yo. Iti importante. Kat agkalaysa kayo. Anya ti bagam, kwarog? Kaya't kung agkalay sa takuman, morena. Anya? Wan, uray simple laang. Tinaskan ka tagkalay sa ta. Ha? Anya iti makuna morena. Ay, sikat ti makaam mo, kwarog. Jak matarigagayan, tinagarbo unay, akalaysa. Ay na, agyaman ak morena. Nakitakmot ni Kapitan ang naglugan da kan ni kabadong iti tricycle ni Kwaraw, maray.
Mapanda ka no kasarita dagiti naganak ni Morena. No kasta. Talaga ang mga asawa ni Kwarog. Wen ta isumati ko na ni Enteng. Pagsasaritaan da ka nun ti maipapan iti panagkalay sa dakwarog ken Morena. Ay, nasayata no kasta. Ta mga asawa magaya man ni Kwarog. Ay katuwen Iso asi ka marikwanang. Makiasawa ka matag. Adayo kuma ang makaasawa ni Kwarog no saan nga inrito ni Kapitan. Ni Kwarog pa'y adi na amuti agaram ti ko na maray. Iso nga gyaman ni Kwarog. Tada ni Uncle na anang irito kan kwa na ni Morena. Nagswerte nga rod ni Kwarog saan anagbanog ang agaram. Ne, si kamot gayam, si mangpot kamot gayam Ay na. Na apay ngay, kasla na upay talangam. Talaga, naupayak. Anya, Alah tayo nakpagsukat iti badok. Ta ginanaak. sige. Magsarita tanto iton makainan na akon. Nasakit ti ulok. Wen, sige laeng inteng, ingkakat aginanan. Agpudno ka kanya, Kwarog. Anya tinagsaritaan nyo iti idadanon nyo. San sa matuloy ti kalay sa amin kini Morena, antay? Nagadumat ti kidkidawon kanyak dagiti dadakkel na. Anya? Kasapulan kano tinagarbuwa kalay sa. Agpartiyak kano iti taluanwang. Na, Mangtedak iti balitok asing-sing. ha? Sa bali pa'y tinalawa kano alutay. Nga isabong kao. Ay, isumat lagayam akas lanalpay dagiti abagan ni Uncle mo. Ay, na yan. Awat ti mo kapangalan ta itikit-kit dawon da Kwarog. Ha? Anya ti kayat yung asawa ng kain? Mangkita kalagan iti sabali nga armam. Bayamon da dya amuray na. Anya? Awan la ka din ti mabalin yung ay tulong kanyak. Ay, lading ita Kwarog. Talaga nga awan mabalin. Ayan niya, matanti ka sa'y agasat ka. Makasarak kan to pa. Iti sabali a babae di ta Kwarog. Saan lang mo't animuray na ti babae dito'y lubog. Mas asya nakid din ka ni Kwarog. Dayta tinaalam iti kinalaing mo amang ireto. Banang. Anya ngay ita. Ibagak sa langan nga itaray na ni Morena. Ay, agar-aramid ka lang iti parikot no kasta. Amuklakas na tikid dawon dagiti parents ni Morena. Di kamla na napanon. Ay, basol mo. Nagkuna nga men, amapan mo ireto ni Kwarog ang mga asawa kan ni Morena. Kasla kaya't kung ti mapanaglaman si Jay Karayan ng kain. Saan mo tinakwarog ka anakan? Jack maklon da iti agasat ka. Awanan ni Morena iti biyag ka. Adak pa imot nga uncle mo, mangipatpatagan ka. Talagang Kyle. Nagbabawi mo tan ni Morena. Break ka main. Kinapod no na. Diyak kami pag-arupan akas dyan ti mapasamak. Sa bagay, mawatan kayo umatkid niyang Kyle. Agyamanak no kasta ka anakan. Kahit dumawatak iti dispensakan ka iti napasamak. Kaya't ka atulungan, awan at talaga ti mabalin ka. Di ka nagang Kyle. Ipatpatag kayo mait. Kat maawatak ti sitwasyon. Ay, thank you ka anakan. Maragsa ka na no kasta. Ay na, Kapitan! Saan ngamin abasta mangireto kay latan? Si Kamat Kwarog, aklo namanan ti panakapaay mo. Ala, sigay! Dedan tinagibusan ti sabalipay aparang!
Dito'y drama tayo, Kapitan Tenteng. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Junren. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.